מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף לב עמוד א'. לאמיר נעמען דף ל"א עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ג' אחין נשואין ג' נכריות. ווי מען וועט באמערקן, אונז האבן שוין געהאט פיר משניות'ן אויף דף ל' עמוד א', וואס האבן אלע אנגעהויבן מיט ג' אחים, דריי ברידערס חתונה געהאט צו שוועסטערס, דאס איז געווען אלע פעלער וואס מען האט שוין געהאט דף ל' עמוד א'. שפעטער האט מען געהאט איין משנה וואס איז גערעדט פון א צווייטע זאך, יעצט גייען מיר צוריק נאכאמאל צו אזא סארט משנה. דאס הייסט, אונז האבן שוין געהאט פיר אזעלכע משניות'ן, און לאמיר דאס רופן יעצט משנה ה', די פיפטע משנה אין דעם מהלך. אין די משנה ברענגט מען אזא סארט מעשה. ג' אחים וועלכע זיי האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי, נשואין ג' נכריות, וואס זיי האבן חתונה געהאט יעדער צו עפעס א פרעמדע פרוי. דאס הייסט די אלע פרויען האבן בכלל נישט קיין שייכות איינס מיטן צווייטן. ראובן האט חתונה געהאט מיט רבקה, שמעון האט חתונה געהאט מיט שיינדל, לוי האט חתונה געהאט מיט לאה. די אלע פרויען בכלל נישט connected איינער צום צווייטן. ומת אחד מהן, לאמיר זאגן דער ראובן, ער איז געשטארבן אן א קינדער. פיין, די פרוי, מען דארף גיין מאכן יבום מיט דיך. ווער איז די קאנדידאט פאר יבום? לאמיר קלערן. שמעון? יא, אוודאי פארוואס נישט. לוי? יא, אוודאי פארוואס נישט. ס'נישט דא קיין פראבלעם דא פון אחות אשה, ס'נישט דא קיין שום אנדערע פראבלעמען אויך נישט פון ערווה, יא די איינציגסטע זאך איז ס'איז אשת אחיו, okay אבער דאס איז דאך די מצוה פון יבום, און פאר דעם טאקע זאגט די משנה ועשה בה השני מאמר, איר קומט שמעון און ער זאגט איך בין די עלטסטע דא, איך וועל מאכן יבום, נאר א חלק פון יבום וועט דאך גיין מאכן מאמר, און מ'וועט באלד אויסשמועסן א תקנה דרבנן, און פאר דעם יעצט האט ער זי אריינגענומען אבער דאך נישט אריינגענומען. וועט עס גיין מיט די שיטה פון רבנן, ווי מ'וועט זען באלד דאס איז באמת אלעס די די ווערטער די שיטה פון רבנן. דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן ביי א נארמאלע שידוך איז דא צוויי stages, מ'גייט מקדש זיין א פרוי, און נאכדעם איז דא די נישואין, מ'גייט חתונה האבן מיט די פרוי. יעצט רבנן האבן געזען, ווען ס'קומט צו יבום מדאורייתא איז דא איין זאך, מ'גייט מאכן יבום, ס'נאר דא די חלק פון נישואין. האבן רבנן צוגעלייגט זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו יבום, ס'דא א stage פון פארדעם, מאמר, מ'גייט מקדש זיין די פרוי. יעצט איז דאס א דין דאורייתא? ניין אוודאי נישט. ווערט דאס אנערקענט מן התורה? ניין אויכעט נישט. דאס הייסט מן התורה דו ווילסט גיין מאכן יבום, גיי בועל זיין די פרוי, מיט דעם האסטו מסדר געווען די גאנצע זאך. נאר וואס, מאמר איז א דין דרבנן. דאס האבן שוין געלערנט באמת שיטת בית שמאי איז זיך חולק אויף דעם, אבער לאמיר דערווייל גיין מיט אונזערע שיטה, די גאנצע מאמר איז נאר א דין דרבנן. יעצט קען איך קלערן, די דין דרבנן וואס איך טו דא, וואס טוט עס אויף? איז רבנן האבן פארשטאנען, די גאנצע מאמר טוט מען אויף אויף אזוי. יעדע פרוי ווען איר מאן שטארבט, די פרוי איז נאך אלץ connected צו איר מאן. אין אונזערע פאל, די רבקה, איר מאן ראובן איז געשטארבן, די פרוי איז נאך אלץ מחובר צו איר מאן ראובן. ביז ס'קומט די ברודער, די ברודער גייט מאכן יבום, נעמט ער זי ארויס פונעם שטוב פון ראובן, און זי קומט יעצט אריין צום שטוב פון שמעון. וואס איז אבער ווען מ'האט נאר געמאכט מאמר? דאס איז נאכנישט יבום, נאר מאמר האט מען געמאכט. אויף דעם האבן רבנן געהאלטן, און בעצם דאס האבן מיר שוין געלערנט דף יט האבן מיר שוין גערעדט פון דעם. רבנן האלטן, זאלסטו וויסן, די גאנצע מאמר נעמט דיך אריין, אבער דאך נישט אינגאנצן אריינגענומען. דאס מיינט צו זאגן, די חלק וואס זי איז געווען connected צו איר מאן ראובן דאס בלייבט, דורך דעם וואס איך האב יעצט געמאכט מאמר ווערט זי אבער אויכעט connected צום שמעון. און פאר דעם אז דו גייסט מיר יעצט פרעגן, שמעון וויפיל פרויען האט ער? וועט ער זאגן, קוק אהער. זיין פרוי שיינדל איז זיכער זיין פרוי, ער האט אויך די פרוי רבקה וואס איז connected צו אים דורך דעם וואס איז דא געמאכט מאמר. איז דאס א פראבלעם פאר די מינוט? ניין בכלל נישט. אין theory מארגן קען ער גיין, ער גייט מאכן יבום, און די זאך איז מסודר, און האט מקיים געווען די מצוה פון יבום. נאר דא וואס איז געשען איז, ומת. דער שמעון ער אליינס איז אויך געשטארבן, ער האט אויך נישט געהאט קיין קינדער. איז די שאלה איז יעצט וואס גיי איך דא טון מיט די רבקה? וואס גיי איך דא טון מיט די שיינדל? איז לאמיר דאס קלאר מאכן. מן התורה, די רבקה האט בכלל נישט קיין שייכות נישט צו דעם שמעון. מאמר, די תורה אנערקענט עס נישט צו גארנישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן דער שמעון איז געשטארבן מיט איין פרוי, זיין פרוי שיינדל. וועלכער ברודער לעבט? דאס איז לוי. גייט לוי און ער קען גיין מאכן יבום, נעמט די שיינדל, ער קען מאכן מיט זי יבום, וויל נישט מאכן יבום, קען ער מאכן מיט זי חליצה. אזוי אויכעט, די גאנצע מאמר וואס מען האט דא געמאכט צווישן די רבקה מיטן שמעון איז דאך גארנישט, איז מן התורה קען יעצט גיין לוי זאגן קוק אהער, רבקה איך ווייס דיין פלאן איז געווען זאלסט ווערן די פרוי פון שמעון, למעשה שמעון איז אויך געשטארבן, קום איך וועל אויך מאכן מיט דיך יבום. דאס איז בעצם מן התורה. נאר וואס, מיר ווייסן נאך דא א דין דרבנן, וואס רבנן האבן יעצט מקשר געווען די רבקה זי איז געווארן connected צו דעם שמעון, און די שאלה איז יעצט, ווען דער שמעון שטארבט, שטארבט ער דא מיט צוויי פרויען בעצם, ער האט זיין אייגענע פרוי, plus נאך א פרוי, וואס מען דארף יעצט גיין אויך מסדר זיין. נאר די שאלה איז, איך בין מסדר די רבקה, מטעם וועם בין איך זי מסדר? בין איך זי מסדר אלס ראובן, ווייל ראובן איז געשטארבן אנע קינדער? אדער איך בין זי מסדר אלס שמעון, וואס שמעון איז געשטארבן אן קינדער? יעצט אויב זאג איך דיר אז מאמר מיינט אז זי ווערט connected צום שמעון, אבער זי בלייבט נאך אלץ connected צום ראובן, קומט אויס בעצם די פרוי איז יעצט געפאלן מטעם צוויי מענער, סיי מטעם ראובן און סיי מטעם שמעון. און דאס איז א פראבלעם. א פרוי וואס איז connected צו צוויי מענער, מיט זי קען איך נישט מאכן יבום. און אז איך קען נישט מיט זי מאכן יבום, איז מיטן צרה קען איך אויך גארנישט מאכן. און פאר דעם זאגט מיר די משנה הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. זאלסט וויסן חליצה דארף איך מאכן, ווייל מן התורה זענען די ביידע פרויען מחיוב מען דארף עפעס מאכן מיט זיי. מאמר איז גארנישט. אויב אזוי רבקה איז א יבמה, פארוואס ווייל זי האט פארלוירן איר מאן ראובן, און זי האט בכלל נישט געהאט קיין שייכות צו שמעון, און אז אויך שיינדל האט פארלוירן איר מאן, דארף מען מאכן מיט זיי יבום, איז די מצוה בלייבט דא ווייטער ווייל מן התורה איז דא א מצוה. נאר מדרבנן קען איך מיט איין פרוי עפעס נישט מאכן, די רבקה קען איך נישט מאכן, פארוואס ווייל זי איז דאך געווארן דא די שטיקל די פרוי פון שמעון, און אויב אזוי האט עס א אפעקט אויכעט אויף איר צרה, האט עס אן אפעקט אויף די שיינדל אויכעט. און פאר דעם קומט אויס זאגט מיר די משנה, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות, די איינציגסטע זאך וואס דו קענסט טון, קענסט נאר גיין מאכן חליצה. יבום, נא, דאס מעגסטו נישט מאכן. פארוואס? ווייל מדרבנן איז דאס אסור. שנאמר, ווי זעה איך אזא געדאנק? צוויי, א פרוי איז connected צו צוויי מענער איז א פראבלעם. זאגט ער, יא, קוק הער, די תורה זאגט אונז, ומת אחד מהן יבמה יבא אליה. דא דרשן איך פון דעם, מי שעליה זיקת יבם אחד, ולא שעליה זיקת שני יבמים. ס'מוז זיין אז זי האט א זיקה פון איין מאן, זי איז מחובר צו איין מאן. אבער אונזערע פרוי, אונזער רבקה וואס זי איז מחובר סיי צו רבקה צו איר ערשטע מאן, ראובן ווייל דאס איז דאך טאקע געווען איר מאן, זי איז שוין א שטיקל connected צו דעם שמעון ווייל למעשה איז דאך דא יא געווען מאמר, האט ער זי א שטיקל אריינגעברענגט צו זיין שטוב. האב איך יעצט א פראבלעם, איך האב דא א פרוי וואס איז connected צו צוויי מענער. א פרוי וואס connected צו צוויי מענער קען איך גארנישט מאכן מיט זי. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, חליצה דארפסטו מאכן, ווייל מדאורייתא די גאנצע זאך ווערט בכלל נישט אנערקענט, די מצוה בלייבט ווייטער, מדרבנן איז דאס אסור, און פאר דעם זאלסטו וויסן, חולצות ולא מתייבמות. רבי שמעון אומר, רבי שמעון קריגט זיך און ער זאגט, מייבם לאיזה שירצה וחולץ לשניה. רבי שמעון זאגט, די גאנצע פראבלעם וואס רבנן האבן דא געהאט, זאלסטו וויסן איך האב נישט דעם גאנצן פראבלעם נישט. די גאנצע מאמר קוקן ענק אן פאלש. מאמר איז נישט א זאך וואס איך זאג ס'ברענגט א שטיקל אריין ס'ברענגט א שטיקל נישט אריין, זי איז מחובר צו צוויי מענער. בכלל נישט. ווי מ'האט שוין געשמועסט אויף דף יט. די גאנצע מאמר, איך האב א שאלה ארבעט עס? איז דאס א קינוי גמור דאס נישט קיין קינוי גמור. איך ווייס נישט ווי שטארק דאס ארבעט. אז ס'ארבעט ארבעט עס אינגאנצן. אז ס'ברענגט זי אריין ברענגט עס זי אינגאנצן אריין צו שמעון. אבער אז ס'ארבעט נישט לאזט דאס זי אינגאנצן צו ראובן. און פאר דעם, איך קוק אן די פרוי ווי א ספק, איז זי די פרוי פון שמעון, אדער ניין, די מאמע האט גארנישט געטון און די זי איז נאכאלץ די פרוי פון ראובן. און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, מאך יבום מיט איינע פון די פרויען, וועל דיך אויס וועם דו ווילסט. ווייסט וואס, ווילסט נעמען רבקה, גיי מאכן מיט זי יבום. פארוואס? ווייל ממה נפשך, אויב איז זי די פרוי פון ראובן, נו, מען דארף דאך מאכן מיט זי יבום. האסטו גארנישט פאלש געטון. אה, זי איז שוין די פרוי פון שמעון? פיין, האסטו אויך געמאכט יבום מיט זי, איז אויך נישט קיין שום פראבלעם. יעצט די צווייטע די שיינדל, מיט זי העסטו מוזן מאכן חליצה. פארוואס? ווייל על הצד די רבקה איז טאקע שוין געווען די פרוי פון שמעון, דורך דעם וואס מ'האט געמאכט מאמר, און די מאמע האט זי טאקע אינגאנצן אריינגענומען, קומט דאך אויס, אה דו האסט שוין געמאכט יבום מיט איין פרוי, קענסט דאך נישט נעמען צוויי פרויען און פון ביידע מאכן יבום, מוזטו מאכן מיט זי חליצה. על הצד די רבקה איז נישט די מאמע גארנישט אויפגעטון, די מאמע מאכט ברענגט זי נישט אריין צו שמעון, אויב אזוי קומט דאך אויס זי איז ווייטער די פרוי פון ראובן, אה, האסטו דא די פרוי פון שמעון וואס מ'דארף עפעס מאכן מיט זי. אויב אזוי גייסטו מאכן חליצה מיט זי האסטו זי מסדר געווען. יבום קען איך נישט מאכן, על הצד די רבקה איז יא שוין די פרוי פון שמעון. אבער אפשר דאך נישט, דארף איך ווייטער עפעס מאכן מיט זי. און פאר דעם הייב איך אן מיט יבום, און ווייטער דאס קען זיך זיין פונקט פארקערט אויכעט. איך מאך יבום מיט די שיינדל, און שפעטער חליצה מיט די רבקה. וחולץ לשניה. אבער איינס זאל העלפן פארן צווייטן דאס גייט נישט, ווייל איך האב אייביג א פראבלעם, אפשר דאך זענען זיי נישט קיין צרות, אפשר דאס פון איין מאן און די אנדערע איז פון א אנדערע מאן, איז פאר דעם מוז איך מיט ביידע עפעס מאכן, מאך יבום מיט איינס און חליצה מיט די אנדערע. יעצט עד כאן, בעצם האט דא קלאר מסביר געווען א מחלוקת רבנן, ר' שמעון, און די מחלוקת איז געווען ווי אונז האבן יעצט פארשטאנען, וואס איז די געדאנק פון מאמר, וואס טוט מען אויף מאמר, מיר אלע זענען מסכים אז מאמר ארבעט נאר מיט די רבנן, די שאלה איז דאס נאר, ברענגט דאס מיך אריין אביסל, אזוי האבן לכאורה חכמים געלערנט, און רבי שמעון זאגט ניין ס'ברענגט נישט אריין, דאס הייסט איך האב א ספק וואס ס'טוט, אז ס'ארבעט ברענגט עס אריין אינגאנצן, אז ס'ארבעט נישט ברענגט עס אינגאנצן נישט אריין, און פארדעם טויש איך די הלכה, צו מוז איך מאכן חליצה מיט ביידע, צו איך מאך יבום מיט חליצה ווי רבי שמעון האט געהאלטן. נאר די גמרא גייט ווייטער און די גמרא פרעגט, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין שיטת רבנן. און די גמרא פרעגט אזוי, לפי דיך רבנן, אונז האבן פארשטאנען די גאנצע די גאנצע שאלה דא האנדלט זיך ארום ווען איך זאל האבן א פרוי וואס זי איז האלב connected צו דעם האלב connected צו דעם, זי איז מחובר צו צוויי פארשידענע מענער, זאגסט מיר א פסוק, די תורה זאגט זאלסטו וויסן מען קען נישט מאכן קיין יבום מיט זי. און ווי אונז האבן דאס יעצט געלערנט איז דאס לכאורה א קלארע דין מדאורייתא, מ'האט אפילו געברענגט א פסוק אויף דעם, מען קען נישט מאכן יבום מיט א פרוי וואס איז מחובר צו צוויי מענער. און דא הייבט זיך עס אן די שאלה וועמענס איז זי? איז זי יא דא איז זי נישט דא, וואס טו איך מיט זי? דאורייתא דרבנן, דאס איז געווען די קלער ביז אהער. נאר די גמרא פרעגט יעצט לפי רבנן, ואי זיקת בית יבמין דאורייתא, לאמיר אביסל גיין מיט א אנדערע מהלך. מיר ווייסן דאך ס'איז דא א שיטה, דאס איז געווען בעצם שיטת בית שמאי, וואס זיי האבן געהאלטן אז מאמר ארבעט אפילו אויף א דאורייתא'דיגע level. נישט ווי אונז האבן יעצט געזאגט א גאנצע צייט, מאמר איז נאר א דרבנן'דיגע זאך מדאורייתא ווערט עס בכלל נישט אנערקענט. ניין, מדאורייתא איז דאס א קנין גמור, ס'ווערט אנערקענט, זי איז יעצט געווארן די פרוי פון שמעון. אויב אזוי פרעג איך די רבנן, ואי זיקת בית יבמין דאורייתא? אויב אבער, איך גיי לפי די שיטה וואס האבן געהאלטן, די מאמר וואס דער שמעון האט געמאכט מיט רבקה, איז בעצם א קנין דאורייתא, אויב אזוי לכאורה, אז דו זאגסט מיר ס'איז דא א פסוק, וואס די תורה זאגט מיר, א פרוי וואס איז connected צו צוויי מענער, איז דאס איז דאס נישט קיין מאן, איז דאס נישט קיין פרוי וואס מ'קען מאכן מיט זי יבום, אויב אזוי חליצה נמי לא תיבעי. אויב אזוי קומט דאך אויס, די פרוי איז יעצט מחובר צו צוויי מענער מדאורייתא, דאס הייסט ס'טוישט זיך נישט וואס מאמר טוט אויף, מאמר connect דיך האלב צום נייען און בלייבט נאך אביסל צום אלטן ביז דו גייסט מאכן יבום, אבער א דאורייתא'דיגע level. און אויב אזוי פרעג איך דיר, אויב די תורה זאגט מיר זייער קלאר, ומת אחד מהם, א פרוי וואס connected צו צוויי מענער קען מען נישט מאכן מיט זי יבום. אויב אזוי קומט דאך אויס די הלכה וואלט נישט געדארפט זיין ווי ענק זאגן הרי אלו חולצות ולא מתייבמות, די הלכה וואלט געווען מ'זאל גארנישט טון. און פאר דעם פרעג איך דיר ואי זיקת בית יבמין דאורייתא חליצה נמי לא תיבעי, ווייל די תורה זאגט מיר זייער קלאר, א פרוי וואס איז connected צו צוויי מענער, קען מען נישט מאכן קיין יבום מיט זי, און אז איך קען נישט מאכן קיין יבום מיט זי, קען איך נישט מאכן קיין חליצה מיט זי. און וויבאלד זי קען איך נישט מאכן, איז זי דאך מחובר אבער אויך צו דער שיינדל נאכדעם וואס זיי זענען שוין האלבוועגס צרות, אויב אזוי קען איך גארנישט מאכן מיט די שיינדל אויכעט נישט. און פאר דעם פרעג איך דיר לפי די אנדערע מאן דאמר, וואס ענק גייען יעצט טוישן דעם פסק דין? ווייל ענק זאגן פשוט, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. אויב ס'איז א דאורייתא לכאו' וואלט מען גארנישט געדארפט קענען טון. און אויף דעם זאגן זיי אלא דרבנן רבנן. יא, מיר זענען מסכים, ניין ניין ניין. זאלסטו וויסן די גאנצע זאך איז נאר דין דרבנן. דאס הייסט די מאמר, ווי קוק איך עס אן? יא, נישט דאורייתא, מיר האלטן אויך נישט אז ס'איז א דאורייתא ווי בית שמאי. דאס איז נאר געווען עפעס איין שיטה, אבער מיר האלטן ס'איז נאר ארבעט נאר מיט דרבנן ווי מ'האט מסביר געווען די משנה. נאר זאלסטו אבער וויסן, אונז האבן געלערנט די משנה כאילו אויף א אופן, די שאלה איז דא, א דאורייתא זאגט מיר, א פרוי וואס איז מחובר צו צוויי מענער קען מען נישט מאכן קיין יבום, און יעצט האבן מיר עס אויפגעבויט און מסביר געווען okay פארוואס מען דארף יא מאכן חליצה. זאלסט אבער וויסן, דאס איז אויך נישט אינגאנצן ריכטיג. און איך וועל דיר געבן א צווייטע מהלך פארוואס טאקע מען דארף דא מאכן חליצה, און יבום קען איך נישט מאכן. נישט ווי מ'האט דא פריער מסביר געווען. יא כ'האב דיר געברענגט א פסוק, און דער פסוק איז טאקע א פסוק, אבער דער פסוק איז דאס נישט א זאך וואס די תורה לערנט מיר אויס. ס'איז אן אסמכתא בעלמא. ס'איז טאקע דא אזא דין מדרבנן אז א פרוי וואס איז connected צו צוויי מענער, זאלסטו וויסן יא מ'קען נישט מאכן יבום מיט אזא סארט פרוי, אבער ווייטער דאס איז אלעס נאר אויף דרבנן'דיגע level. דער פסוק איז נאר אן אסמכתא בעלמא. און פארדעם אז דו ווילסט נוצן דאס אלס סיבה, קענסטו בעצם נוצן דאס אלס סיבה, אבער כ'וועל דיר געבן א בעסערע סיבה פארוואס די דין פון אונזערע משנה, פארוואס מיר האבן גע'פסק'נט די וועג וואס מ'האט גע'פסק'נט. זאגן זיי אזוי, וגזירה שמא יאמרו ב' יבמות הבאות מבית אחד מתייבמות. איך האב א מורא'דיגע פראבלעם. די פאל וואס דער שמעון האט דא געמאכט מאמר מיט רבקה, זעהט אויס פאר א פרעמדע מענטש וואס ער ווייסט נישט פונקטליך וואס מאמר איז וואס ווי ווען, קוקט אן די מעשה און ער זעהט, אה, שמעון האט צוויי פרויען, זעהסט דאך האט שוין מקדש געווען רבקה, און זיין אייגענע פרוי שיינדל האט ער שוין לאנג געהאט, דער שמעון האט צוויי פרויען, ווען איך זאל יעצט גיין מתיר זיין נאכדעם וואס שמעון שטארבט, זאל איך זאגן פאר לוי אה דו קענסט אפילו מאכן יבום, עלן מענטשן דא צוקומען צו א טעות, און די מענטשן וועלן מיינען, ווען א מענטש איז געשטארבן מיט צוויי פרויען, אה מען קען מאכן יבום, נישט קיין שום פראבלעם, קענסט מאכן מיט ביידע יבום, קענסט מאכן וואס דו ווילסט. זעסט דאך דא געווען אזא סארט מעשה, וואס מען האט געהאט דא צוויי פרויען, און לכאו' ביידע האבן דאך באלאנגט צו דעם זעלבן שמעון, און מ'האט געמאכט יבום, אה דאס מיינט סתם א נארמאלע מענטש וואס שטארבט מיט צוויי פרויען קען די ברודער מאכן יבום מיט ביידע פרויען, און אוודאי דאס ווייסט מען דאך אז נישט. איז פאר דעם כדי מ'זאל נישט צוקומען צו אזא טעות, האט מען גוזר געווען זאלסטו וויסן, מאך חליצה אין אזא סארט פאל, גיי מיר נישט מאך קיין יבום, איך וויל נישט אז טעותים זאלן ארויסקומען פון אזא סארט מעשה, ווייל דער מענטש וואס פארשטייט נישט קוקט עס אן ווי דער שמעון איז טאקע געשטארבן מיט צוויי פרויען, און פאר דעם וויל איך נישט מען זאל גיין מאכן יבום דא. הגם בעצם מדאורייתא וואלט איך אוודאי יא געקענט מאכן יבום מיט ביידע, ווייל די רבקה די פרוי פון ראובן, שיינדל די פרוי פון שמעון. ווייל מדאורייתא אנערקען איך בכלל נישט וואס איז דא געשען. נאר וואס רבנן האבן עס גוזר געווען, וויבאלד ס'זעהט אויס פאר די מענטש פון דערווייטענס, די מענטש וואס פארשטייט נישט זעהט עס אויס ווי שמעון איז דא געשטארבן, און מ'גייט מאכן יבום צוויי מאל, זאגט ער אה, לכאו' איז דאס אייביג די הלכה, אפילו אין א נארמאלע פאל ווען ס'איז נאר דא צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון, ראובן איז געשטארבן איבערגעלאזט צוויי פרויען, קומט שמעון און ער גייט מאכן יבום מיט ביידע פרויען. ווי ווייס איך? אה קוק, ס'איז געווען אזא מעשה, מ'האט געטון אזוי. און דאס איז די סיבה פארוואס טאקע מ'האט גוזר געווען אויף אזא סארט פאל. יעצט הגם די משנה האט געגעבן א גאנצע פשעטל, א פסוק, און מ'לערנט עס ארויס פון דארטן, די גמרא ציט צוריק יעצט פון דעם, און די גמרא זאגט זאלסט וויסן דער פסוק איז נאר אן אסמכתא בעלמא, דאס איז בעצם נישט די ריכטיגע סיבה, די ריכטיגע סיבה פארוואס מ'האט דא גע'אסר'ט צו גיין מאכן יבום, מ'זאל נישט צוקומען צו מאכן אזא טעות, און פאר דעם זאג איך, גייטס מאכן חליצה, זאל נישט קיינמאל נישט ארויסקומען אזא טעות. נאר פרעגט די גמרא, ונייבם לחדא ונחלץ לחדא, וואס דארפסטו גיין אויפן extreme און זאגן ווייסטו וואס, איך וויל נישט זאל ארויסקומען א טעות, חליצה, שיינדל חליצה, רבקה חליצה, נישט דא קיין יבום אין די מעשה, פארוואס חס ושלום זאל נישט ארויסקומען קיין טעות? וואס איז זיינע טעות? אז א מענטש וועט צוויי מאל מאכן יבום. איך הער, יא, דאס איז א גוטע סיבה, א גוטע סיבה, איך קען עס דערהערן, ס'איז א גראדע זאך, אבער לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, אז דו דארפסט דא מאכן א גזירה, אויב אזוי מאך אזוי, ונייבם לחדא ונחלץ לחדא. זאג קוק צו הער, דא האסטו געהאט מאמר, פאר די מענטש וואס פארשטייט נישט קוקט ער דאס אן דא געווען א מענטש וואס איז געשטארבן מיט צוויי פרויען, און מ'וועט מאכן צוויי מאל יבום, יא דאס קלינגט טאקע מורא'דיג סכנה, גייסט נישט מאכן צוויי מאל יבום, פארדעם זאל מען נאר איינמאל מאכן יבום, איינער זאל מאכן יבום, די אנדערע זאל מאכן חליצה, און דער מענטש וואס וועט עס זען און עט מיינען אזוי דארף איך טוען מיט יעדע couple, ווען א מענטש איז געשטארבן מיט צוויי פרויען, דארף דער ברודער טאקע מאכן יבום מיט חליצה, נו, רעדט ער זיך איין אזוי, קיין גרויסע עוולה געשעט נישט פון דעם, האט ער געמאכט יבום, איז ער געגאנגען שפעטער די צווייטע געמאכט חליצה, נו, האט ער געמאכט דא א פורים שפיל, ער האט גארנישט פאלש געטון, ער האט נישט געטון קיין איסור כריתות, וואס האט ער עובר געווען, גארנישט, און וואס דארפסטו גיין צו די extreme און זאגן, חולצות, בכלל נישט קיין יבום, ס'דא א בעסערע מהלך, מאך יבום און שפעטער חליצה. ווייל די גמרא זאגט דאס איז אויך א פראבלעם, ווייל גזירה שמא יאמר בית אחד מקצתו בנוי ומקצתו חלוץ. זאגט די גמרא איין מינוט, שכוח, אז מ'וועט מאכן אזא גזירה, וואס מ'וועט דא זאגן מ'קען מאכן יבום מיט איינס און חליצה מיט די אנדערע, עט יעדער זאגן אה, אזוי דארף מען טון, מ'וועט זיך איינרעדן מ'דארף מאכן יבום מיט חליצה. פרעגט די גמרא יא, כן ויאמרו, נו, עט מען זיך איינרעדן אזוי. ווי מ'האט דאך יעצט מסביר געווען, עס קומט נישט ארויס קיין מורא'דיגע תקלה פון דעם. ווען איך זאל מאכן יבום, און שפעטער מאכן מיט די צווייטע חליצה, האב איך יעצט געמאכט א פורים שפיל. I just wasted everyone's time, אבער קיין עבירה האב איך נישט געטון דערמיט. און פאר דעם, דו קומסט מיר יעצט מבטל זיין מצוות יבום, דו זאגסט אין אונזערע פאל דו גייסט נאר מאכן חליצה, שמא איינער וועט עס אויסלערנען, און דעמאלטס וועט ער מאכן וואס? ער וועט מאכן א פורים שפיל צופיל. פאר דעם דארף מען עס גיין מבטל זיין מצוות יבום? און אויף דעם ענטפערט די גמרא יא, ווייל אי דמייבם והדר חליץ הכי נמי. די גאנצע זאך וואס מען זאגט דא, פיין, העכסטנס האט ער געמאכט א פורים שפיל, דאס איז נאר אויב האב איך געמאכט יבום מיט די ערשטע, מיט די צווייטע האב איך געמאכט חליצה, און די צווייטע חליצה האט נישט אויסגעפעלט. פארוואס? ווייל יעדעס מאל איך האב א ברודער וואס שטארבט מיט צוויי פרויען, די מינוט וואס איך בין מסדר איינס, העלפט ער שוין גלייך פאר די צווייטע. ביסטו געגאנגען האסט פאר די צווייטע אויך געמאכט עפעס, האסט געמאכט מיט זי חליצה, נאכדעם וואס דו האסט שוין געמאכט מיט די ערשטע יבום. נו, נישט געפערליך. אבער אלא גזירה, וואס די פראבלעם איז אבער, דילמא חליץ ברישא והדר מייבם. אויב גייסטו אבער פארקערט מאכן, ווען דו ביסט אזא גראבער עם הארץ, און דו האסט נאר געזען דא די מעשה, מ'האט געמאכט יבום, מ'האט געמאכט חליצה, און ביי דיר אין די משפחה געשעט אזא מעשה, ביסטו געגאנגען און האסט געמאכט חליצה ערשט און שפעטער יבום, יעצט האסטו עובר געווען א מורא'דיגע איסור. די מינוט דו האסט געמאכט חליצה, קענסט דיך נישט שפעטער גיין מייבם זיין, אחות חלוצתו, קענסט דיך זי אוודאי נישט נעמען. און אויב אזוי, חוץ דעם וואס איך קען נישט מאכן עפעס מיט ביידע, פון לא יבנה, אבער א כוונה דו האסט זיכער געטון א מורא'דיגע עוולה ווען דו הייבסט אן מיט חליצה און שפעטער מאכסטו פון יבום. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אלא גזירה דילמא חליץ ברישא והדר מייבם, וקם ליה, ווי די גמרא זאגט עס קלאר, באשר לא יבנה. איך קען דאך נאר נעמען איינס. די מינוט וואס איך האב געמאכט חליצה, מעג איך נישט גיין אויפבויען נאכאמאל א שטוב. ורחמנא אמר, אונז האבן דאך שוין געלערנט דאס, אז אונז האבן דאס געלערנט, אויף איד האבן מיר גערעדט פון דעם, כיוון שלא בנה, שוב לא יבנה. וויבאלד די תורה שרייבט אונז בלשון עתיד, לא יבנה, מיינט צו זאגן די מינוט דו האסט געמאכט חליצה מיט איינס, מעגסטו שוין מער נישט גיין נעמען די צווייטע. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז מיין פראבלעם. און פאר דעם לאמיר נאכאמאל צוריק גיין. זאגן רבנן קוק אהער. דא אין די משנה האבן מיר געהאט א פאל וואס מ'האט געמאכט מאמר מיט די רבקה, און דערנאך איז דער שמעון אויך געשטארבן. פאלט יעצט צו לוי סיי שיינדל מיט סיי רבקה. און בעצם וואלסטו געווען גערעכט מדאורייתא וואלט איך געקענט גיין מאכן יבום צוויי מאל, מדאורייתא ווערט עס בכלל נישט אנערקענט, רבקה די פרוי פון פון רבקה די פרוי פון ראובן, שיינדל די פרוי פון שמעון, גייסט מאכן יבום די זאך איז ארלעדיגט. נאר וואס, קען ארויסקומען א מורא'דיגע תקלה. א מענטש וואס פשוט ער מיט זיין ברודער זענען געווען די איינציגסטע ברודערס, דער ברודער איז געשטארבן און האט איבערגעלאזט צוויי פרויען, האב איך גיי איך זיך לערנען פון די מעשה. איך וועל זאגן קוק ראובן איז אויך געשטארבן מיט צוויי קינד מיט צוויי פרויען, און מ'האט געמאכט יבום מיט ביידע, עט ער עס נאכמאכן. עט ער מאכן מיט זיין ברודער מיט ביידע פרויען יבום, דאס איז אוודאי פאלש. און פון דעם דארף איך דא עפעס גוזר זיין. גיי זאגן גיי מאכן יבום מיט שפעטער חליצה, וואלט געארבעט, נאר כ'האב מורא די מענטש וועט עס אויסדרייען, נאר אויב דרייט ער עס אויס האט ער א מורא'דיגע תקלה. און פאר דעם חס ושלום זאל נישט צוקומען צו עפעס א תקלה, האט מען גוזר געווען זאלסטו וויסן, נישט דא קיין יבום, נישט מיט די ערשטע און אוודאי נישט מיט די צווייטע, גארנישט, חליצה איז מיט ביידע, דורך דעם די מענטש וועט עס צוקוקן, עט ער נישט צוקומען צו מאכן א טעות, ס'וועט נישט ארויסקומען קיין מכשול דערפון, און דאס איז די סיבה פארוואס מ'האט גוזר געווען לפי רבנן, זאלסטו וויסן חולצת ולא מתייבמת, נישט נאר איינס נאר ביידע דאס איז די משנה האט טאקע געהאט עפעס א אנדערע סיבה, אבער ווי שוין אויסגעשמועסט דאס סיבה איצט קען מען קען מען נוצן אלס נאך א סיבה, און לכאורה דא איז משמע די גאנצע זאך איז נאר דרבנן'דיגע זאך איז נאר אן אסמכתא בעלמא, איז פון דעם דאס נישט די עיקר סיבה, און די עיקר סיבה וואס מ'האט דא עס מסביר געווען חמור ס'וועט אויסקומען א תקלה דערפון. אמר רבא זאגט רבא אז מ'האט שוין גערעדט פון די גאנצע נושא דא, לאמיר דא ברענגען נאך א אינטערעסאנטע דין, און לאמיר צוריק גיין צו אונזערע מעשה. ווען איך האב אונזערע דריי ברידערס ראובן שמעון מיט לוי, ראובן האט חתונה געהאט מיט רבקה, שמעון האט חתונה געהאט מיט שיינדל, לוי האט חתונה געהאט מיט לאה. ראובן איז געשטארבן לאזט נישט איבער קיין קינדער, קומט שמעון, איך בין גרייט. אבער לאמיך אנהייבן מיט מאמר, וככבה, שמעון האט זיי געגעבן מאמר. זאגט יעצט רבא, אמר רבא, נתן גט למאמרו. נאכדעם וואס שמעון האט שוין דא געגעבן מאמר, האט ער מחליט געווען, נע, איך וויל דאך נישט, און ער געבט זי א גט. איז זאגט רבא, זאלסטו וויסן, דא קומט ארויס א אינטערעסאנטע דין. יעצט כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, ווייל לכאו' וואונדערסטו דיך, ווי קומט אריין דאס ווארט גט ווען איך דארף מאכן חליצה? און אויף דעם האבן מיר שוין דערמאנט עטליכע מאל, אז ס'איז דא אזא מושג א גט קומט דא אריין. נישט ריכטיג, אבער באמת קומט עס יא אריין. לאמיר מסביר זיין מיט א פשוט'ע מעשה. ווען איך האב דא צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון. ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, זיין פרוי פאלט צו שמעון, שמעון גיי מאכן יבום, ווילסט נישט מאכן יבום גיי מאכן חליצה. דער שמעון, בכלל נישט קיין תלמיד חכם, יא ער ווייסט אויב עס איז א חליצה, איך ווייס נישט, ער גייט זי געבן א גט, לכאו' מיט דעם ווער איך זי פטור און דאס איז עס. איז מדאורייתא האט ער דיר גארנישט געטון. דו דארפסט מאכן חליצה ווילסט פטור ווערן פון א פרוי. ווילסט נישט מאכן יבום פיין, אבער מאך חליצה, וואס גייסטו געבן א גט? די רבנן האבן אנגעקוקט דעם גט כאילו אה, דו ווילסט זי נישט נעמען. דאס הייסט דו ווילסט גיין אויפן באן פון חליצה. מיט דעם וואס דו האסט יעצט געוויזן דו ווילסט זי נישט האבן, זאלסטו וויסן קענסט זי שוין נישט נעמען שפעטער. אפילו דו טוישט דיין mind, דו האסט געגעבן א גט, קענסט מער נישט מאכן קיין יבום. ווייל איך האב מורא אויב וועל איך דיר לאזן מאכן יבום נאכן גט, עסטו מיינען נאך חליצה קענסטו אויך נאך אלץ מאכן יבום, און אוודאי דאס קען איך נישט. זאגן די רבנים זאלסטו וויסן די גט וואס דו גייסט דא געבן קוק איך אן ווי א עכטיגע חליצה. און פאר דעם ענקער שידוך ענקער connection האט זיך אפגעהאקט אינגאנצן, מער קענסטו זי נישט גיין נעמען. יעצט לאמיר עס נעמען מיט א טריטל ווייטער. וואס איז ווען א מענטש האט געמאכט מאמר מיט א פרוי? מאמר מיינט, איך וויל דיך האבן, איך וויל גיין מאכן יבום מיט דיך, איך הייב דיך אן אריינצונעמען. שפעטער גייט ער און געט זי א גט. און די שאלה איז יעצט וואס טוט דער גט? פון אויבן אויף פשוט פשט, די גט ווייזט, איך וויל דיך נישט האבן, די מאמר וואס איך האב געמאכט, I'm gonna untie די גאנצע מאמר, איך וויל דיך נישט האבן, איך וויל האבן חליצה מיט דיך, גיי דיך, איך וויל גארנישט האבן קיין שייכות מיט דיך. און פאר דעם די הלכה איז, זאלסטו וויסן האסט געגעבן א גט, דאס איז עס, שוב לא יבנה, דו קענסט זי מער נישט צוריק נעמען. אפילו מארגן ביסטו מחליט נע, גארנישט, דאס איז עס, דו האסט געגעבן א גט. דאס איז אבער נאר ווען א מענטש פשוט גייט דא געבן א גט. וואס איז אבער אויב ער געבט א גט אבער ער איז א תלמיד חכם און ער זאגט קוק אהער, אויב כדי צו פטור ווערן פון דעם מאמר וואס אונז האבן דא צוזאם געטון, דארף איך דיר געבן א גט, ווייל פארט האב איך דיר געגעבן עפעס א קידושין, איז איך מוז צוריק עפענען די קידושין, און שפעטער וואלסטו געדארפט האבן חליצה. חליצה פארוואס? ווייל בעצם מדאורייתא די גאנצע גט איז גארנישט ווערט, איז חליצה מוזטו נאך אלץ האבן. יעצט איך גיי דיר טאקע געבן א גט, אבער די גט איז נאר אויף צוריק צו עפענען די מאמר חלק וואס אונז האבן געמאכט. איך האב געמאכט מאמר, איך האב געמאכט א קידושין, דאס וויל איך צוריק עפענען. איך וויל נאך אלץ שפעטער האבן די possibility צו גיין מאכן יבום מיט דיך. אדער אפשר וועל איך מחליט גיין צו מאכן חליצה מיט דיך. אבער על כל פנים ווען איך גיי דיר יעצט געבן א גט, איז דאס נישט צו ווייזן אז איך וויל דיך בכלל נישט האבן, גיי, נאר איך טו עס אויפן פאלשן אופן, ווייל איך ווייס נישט פונקטליך, חליצה יבום ווייסט דו האסט א גט. ניין, איך געב דיך א חליצה, sorry, איך גיי דיך געבן א גט, אויף צו עפענען דעם מאמר, און שפעטער מיר ווייטער זען וואס איך גיי מאכן. און אויף דעם זאגט רבא ווען מ'רעדט אין אזא סארט פאל, דער שמעון האט געמאכט מאמר, און דאס איז אייביג כדי צוריק צו עפענען די מאמר, דארף איך טאקע געבן א גט. נאר נארמאל ווען דו גייסט געבן א גט, מיינט עס okay איך וויל דיך נישט האבן גיי דיך און דאס איז עס, דו קענסט זי פאר קיינמאל מער נישט נעמען. האט דער שמעון יעצט געגעבן א גט, אבער אזא סארט גט וואס האט אינזין איך וויל נאר צוריק עפענען די גאנצע מאמר חלק, די זיקה זאל נאך אלץ דא בלייבן, אלעס בלייבט, מען דארף נאך אלץ מסדר זיין די פרוי, און איך וועל מחליט זיין, אפשר וועל איך גיין מאכן יבום, אפשר גיי איך מאכן חליצה, אפשר א צווייטע ברודער אינגאנצן. איז אויף דעם זאגט רבא אין אזא סארט פאל, נתן גט למאמרה, ער האט געגעבן יעצט א גט פאר די פרוי וואס געמאכט מיט זי מאמר, הותרה צרתה, זאלסטו וויסן, די צרה, די שיינדל, ווערט יעצט אויף איינמאל מותר נאכדעם וואס די שמעון שטארבט. דאס הייסט, לאמיר אביסל בעסער נאכאמאל קלאר מאכן. מיר ווייסן דאך, ווען ער האט נאר געמאכט מאמר, און שפעטער שטארבט יעצט דער שמעון, האט שוין רבנן געפסקנט די משנה, חולצות ולא מתייבמות. פארוואס חולצות ולא מתייבמות? ווייל איך האב מורא א גזירה, ווי מ'האט שוין מסביר געווען די גאנצע אנהייב פונעם שיעור. דאס הייסט איך וויל נישט זאלסט גיין מאכן יבום. פארוואס? ווייל למעשה זעהט עס אויס ווי דער שמעון דא איז געשטארבן מיט צוויי פרויען און מ'גייט מאכן יבום וועט מען זיך לערנען אויפן פאלשן אופן. פיין. וואס איז אבער ווען איך האב דא געגעבן א גט? דאס הייסט, איך ווייס אונז האבן געהאט א connection צווישן שמעון מיט רבקה, אבער למעשה די connection האב איך צוריק אויפגעעפנט. שטייט דאך יעדער אויפן זייט און ער קוקט צו. ווען דער שמעון שטארבט יעצט, שטארבט ער מיט איין פרוי אדער מיט צוויי פרויען? זעהט דאך יעדער איינער, אה, ער האט דאך געמאכט א גט אויפן מאמר וואס ער האט געטון. דאס הייסט די connection וואס איז געווען צווישן די רבקה צוזאמען מיט שמעון האט ער דאך שוין געהאט געעפנט. און אויב אזוי ווען דער שמעון שטארבט יעצט שטארבט ער דאך נאר מיט איין פרוי. און אויב אזוי איז וויסן אזא סארט פאל הותרה צרתה איז אוודאי די צרה דאס הייסט די שיינדל אוודאי איז זי יעצט יא מותר פאר לוי. אונז אין די משנה האבן געמאכט א גזירה, זאלסטו וויסן האט מען געמאכט נאר מאמר און שפעטער געשטארבן שמעון, האט מען געזאגט נע, חולצות ולא מתייבמות, אלס גזירה משום לא יבנה. אבער אין א פאל וואס האט געגעבן א גט אויך און האט צוריק אויפגעעפנט דעם גאנצן קשר וואס איז יא דא געווען צווישן רבקה מיט שיינדל, צווישן רבקה מיט שמעון, קומט דאך אויס יעצט אה, ער איז געשטארבן מיט איין פרוי. אויב אזוי זאגט רבא זאלסטו וויסן הותרה צרתה, אין אזא פאל אז די לוי וויל יעצט גיין מאכן יבום מיטן שיינדל, איז אוודאי קען ער דאס יא מאכן. אבער זאלסטו וויסן, אבל היא אסורה. די פרוי פון ראובן, דאס מיינט צו זאגן, די רבקה, זי ווערט נישט יעצט מותר צו לוי. פארוואס? ווייל דמיחלפא בבעלת הגט. ווי מ'האט פריער מסביר געווען, ס'איז דא א מושג פון גיין געבן א גט, אויף צו ענדיגן די גאנצע פרשה פון יבום און חליצה און פאר דעם קען מען זי נישט שפעטער נעמען, אדער ניין איך קען אינזינען האבן נאר צו עפענען א קליינע חלק דעם מאמר חלק. איז יעצט הגם אין אונזערע מעשה רעדט מען דא טאקע אז זי האט אינזין געהאט נאר צו עפענען דעם מאמר חלק, און אויב אזוי קומט אויס די רבקה איז צוריק אויפן גאס מטעם ראובן און בעצם מען דארף עפעס גיין מאכן מיט זי, און וואלט איך יעצט קענען זאגן okay לוי דו ווילסט יעצט גיין מאכן מיט רבקה עפעס, געזונטהייט קענסטו זי נעמען. זאג איך דיר יא, דאס איז בעצם גערעכט אין דעם פאל יעצט, נאר אין א פאל ווען דער שמעון זאל האבן געמאכט זיין גט, און נישט געטראכט אז ער וויל פשוט עפענען די מאמר חלק, נאר געטראכט איך וויל זי נישט האבן דאס איז עס, קומט דאך אויס ער צו זיין אסור פאר לוי, פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, אבער עס איז אסור, אבל היא, דאס הייסט די רבקה, אסורה זי איז אסור פארן לוי, דמיחלפא בבעלת הגט, ווייל איך וועל עס אויסטוישן איך וועל מאכן א טעות, ווען דער שמעון האט יא געגעבן א געהעריגע מאמר, עט אויסקומען א טעות. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קענסט גיין נעמען די שיינדל, אבער גיין נעמען די רבקה, זי טארסטו נישט נעמען. איכא דאמרי די אנדערע וואס זאגן ניין, אמר רבא זאגט רבא, נתן גט למאמרו, אויב האסטו געגעבן א גט נאר אויף צוריק צו עפענען די מאמר, הותרה אפילו היא, זאלסטו וויסן, אפילו די רבקה זי ווערט אויכעט יעצט מותר צו דעם לוי, מאי טעמא? ווייל מאי דעבד בה שקליה. זייער פשוט. ווייל זאלסטו וויסן די חלק די connection וואס איז געווען צווישן שמעון מיט די רבקה האט מען דאך צוריק עפענען מיט דורך דעם וואס האבן געמאכט דא א גט, און האט דאך אינזין געהאט נאר די קליינע חלק וויל ער עפענען, אבער אינגאנצן די זיקה בלייבט. קומט דאך אויס. יעצט ווען דער שמעון איז געשטארבן, וויפיל פרויען ליגן דא פאר לוי? צוויי פארשידענע פרויען. איך האב דא שיינדל וואס דאס איז די עכטיגע פרוי פון שמעון, וואס זי איז די איינציגסטע פרוי פון שמעון, זי פאלט צו לוי, און אויב איז אוודאי קענסטו גיין מאכן מיט זי יבום. אזוי אויך איז די רבקה וואס איז געפאלן צו לוי מטעם ראובן. יא זי איז געווען אמאל briefly connected צו דעם שמעון אבער דאס האט מען שוין untied דורך דעם וואס איז געווען א גט. קומט דאך אויס זי איז נאר די פרוי פון ראובן. בכלל נישט קיין שייכות נישט צו שמעון, אויב אזוי זעהט עס נישט אויס ווי איין ברודער דא געשטארבן מיט צוויי פרויען, האב איך נישט קיין פראבלעם פון א גזירה, און אויב אזוי זאלסטו וויסן קען יעצט קומען לוי קען מען מאכן יבום סיי מיט אשת ראובן סיי מיט אשת שני, עס איז בכלל נישט קיין פראבלעם, די ערשטע מאן האבן געהאלטן ניין. אין הכי נמי מען האט untied, אבער אין א case וואס איך untie עס נישט ריכטיג, קומט דאך אויס אז אלעס ווערט אסור, מען וועט מאכן א טעות, פאר דעם זאלסטו וויסן, רבקה זי איז אסור, זי איז שיינדל, זי איז מותר. איז מיט דעם יעצט האבן מיר געענדיגט די פיפטע משנה וואס גייט אין די series פון שלשה אחים. יעצט לאמיר זען די זעקסטע משנה. יעצט הגם די זעקסטע משנה הייבט אן מיט ב' אחים, איז דאס ווייטער די זעלבע געדאנק, כ'האב א גאנצע מעשה, און לאמיר זען וואס די הלכה איז אויף די מעשה. איז לאמיר אנקוקן די משנה. זאגט די משנה אזוי, שני אחין נשואין שתי אחיות. ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון, זיי האבן ביידע חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. ומת אחד מהן, ראובן איז געשטארבן, לאזט איבער א פרוי, מען דארף גיין מאכן יבום מיט זי. די פראבלעם איז נאר, ס'איז נאר דא שמעון דא. שמעון זאגט, איך בין נישט קיין קאנדידאט, איך וואוין מיט דיין שוועסטער, לאה איז מיין פרוי, אחות אשה, איך קען נישט מאכן קיין יבום. און גערעכט איז ער קען טאקע נישט מאכן. איז פאר דעם די הלכה איז, זי גייט לשוק, זי זוכט זיך עפעס א פרעמדע מאן, און די גאנצע מצוה פון יבום, חליצה, אלעס צופאלן, ס'איז גארנישט דא דא. נאר יעצט טוישט זיך עפעס, ואחר כך מתה אשתו של שני. ר' שמעון האט פארלוירן זיין אייגענע פרוי. קומט שמעון צו לויפן, איין מינוט איך וויל יא מאכן יבום! פארוואס? איך האב שוין מער נישט קיין פרוי! קען איך יעצט חתונה האבן מיט דיך? יעצט הגם פריער געווען א פראבלעם פון אחות אשה, מיר ווייסן דאך, די ערווה פון אחות אשה גייט אוועק די מינוט וואס די פרוי איז געשטארבן. איז פאר דעם זאגט שמעון, ביסט גערעכט טאקע ביז יעצט האב איך נישט געקענט מאכן קיין יבום, און דו האסט טאקע געקענט האבן חתונה מיט א פרעמדע מאן, נאר יעצט וואס מיין פרוי איז געשטארבן, לאמיר יעצט גיין מקיים זיין די מצוה פון יבום. און אויף דעם זאגט די משנה, הרי זו אסורה עליו עולמית, זאלסטו וויסן שמעון דו קענסט קיינמאל נישט גיין מאכן יבום מיט דער רחל, הואיל ונאסרה עליו שעה אחת. היות ס'איז דאך געווען איין שעה וואס דו האסט זי נישט געקענט נעמען, בשעת דיין פרוי האט געלעבט, איז דאס דאך געווען א ערווה פאר דיך. קוק איך אן כאילו דער ראובן איז געשטארבן מיט קינדער, און קיין מצוות יבום איז נישט דא, און פאר דעם אפילו יעצט טוישט זיך זאכן, וואס יעצט האסטו טאקע נישט מער די איסור פון אחות אשה, וואלסטו געמיינט okay יעצט לאמיר גיין מקיים זיין די מצוה פון יבום, אויף דעם זאג איך דיר ניין, it's over, דאס איז עס, יעצט קענסטו נישט מקיים זיין, האסט געהאט שעה אחת וואס איז געווען אסור, אפילו יעצט טוישט זיך עס, זאלסטו וויסן, די הלכה טוישט זיך נישט, און דו ביסט אסור צו גיין מאכן יבום אדער חליצה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, לכאו' דער דין איז פשוט, אונז האבן דאס שוין געלערנט אין דף ל' עמוד א'. אונז האבן דאך געהאט פיר משניות אין דארטן, די דריטע משנה האט גערעדט פון אזא סארט פאל, און לאמיר אנקוקן די מעשה וואס איז געווען דארטן. די מעשה איז דארטן געווען איך האב געהאט דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון האבן ביידע חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. לוי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע פרוי. יעצט וואס איז געשען איז, דער ראובן איז געשטארבן, איז זיין פרוי געפאלן צו יבום. יעצט לאמיר אנקוקן ווער קען בכלל מאכן יבום, שמעון, ער איז נישט קיין קאנדידאט, ער וואוינט מיט די שוועסטער, ער האט שוין לאה. so די איינציגסטע וואס קען עפעס מאכן איז נאר לוי. וכך הוה, לוי איז געגאנגען, האט געמאכט יבום מיט דער פרוי. יעצט אין די meantime, שמעון האט פארלוירן זיין פרוי, און ער איז יעצט סינגל. האט ער עפעס וואס צו מאכן די מינוט? ניין אוודאי נישט. יעצט איז לוי געשטארבן, קומט שמעון און זאגט, okay, איך בין א קאנדידאט, איך וויל גיין מאכן יבום. so ער קלערט, קוק הער, די נכרית, אוודאי מיט זי קען איך מאכן יבום, אבער איין מינוט, ס'איז דא די רחל. זאגט, יא, וואס איז די פראבלעם מיט רחל, איך האב נישט קיין אייגענע פרוי יעצט, איך האב נישט מער לאה, אויב אזוי לכאורה מעג איך נעמען רחל. און אויף דעם זאגט מיר די משנה דארטן זאלסטו וויסן, ניין דו קענסט זי נישט נעמען. היות די ערשטע מאל ווען רחל איז געפאלן ביסטו דאך געווען א פרוי, ביסטו נישט געווען קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום, דו האסט נאך געהאט דיין לאה, אויב אזוי זאלסטו וויסן יעצט וואס דו קענסט בעצם יא מאכן, ווייל דו האסט שוין פארלוירן, זאג איך דיר ניין ניין ניין, כלפי דיך די פרוי בלייבט א ערווה פאר אייביג. און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו יעצט וואס דו וואלסט בעצם יא געקענט נעמען, קוק איך עס אבער אן ניין, ס'איז געווען אסור שעה אחת, בלייבט עס אסור לעולם. און פאר דעם קלערט די גמרא, לכאו' דער דין וואס דו זאגסט מיר דא אין די משנה, וואס דאס האבן אנגערופן משנה ו', לכאו' זעה איך דארט נאך אין משנה ג'. און איך זאג דיר נאך מער, ומה התם דלא מידחא מהאי ביתא לגמרי. דארטן נאך מער סברה. דארטן, קוק אהער, די רחל, זי איז נישט געווארן פארשטופט פון דער שטוב, ס'איז נישט געווען קיין מינוט וואס רחל האט געמעגט חתונה האבן מיט עפעס א פרעמדע מאן. זי האט געדארפט מאכן יבום, נאר מיט דיך שמעון דו ביסט נישט געווען קיין קאנדידאט, איז זי געגאנגען צו לוי. יעצט אפילו יעצט ווען זי פאלט נאכאמאל צו דיך, זאג איך דיר ניין, דו קענסט זי נישט צורירן. איז זאג איך דיר אמרת לו, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, יעצט ווען זי פאלט צו דיך, וואס בעצם פאלט זי צו דיך פון לוי'ס הענט, אבער נאך אלץ זאלסטו וויסן וויבאלד די ערשטע מאל האסטו נישט געקענט נעמען, קענסט זי נישט נעמען, איז הכא אין אונזערע משנה דא, לאמיר עס רופן משנה ו', דקא מידחא מהאי ביתא לגמרי, וואס נאכדעם וואס דער ראובן איז געשטארבן. איז נישט געווען קיין שום וואס זיי קענען מאכן יבום, האט זי שוין געמעגט חתונה האבן לשוק, זי איז שוין געווען מותר צו האבן מיט א פרעמדע מענטש חתונה, דאס הייסט די מצוה פון יבום חליצה איז שוין אינגאנצן צעפאלן. לא כל שכן, איז דאס נישט קיין כל שכן, אז אוודאי יעצט קענסט נישט קומען צו לויפן און זאגן אה, יעצט האט זיך געטוישט זאכן יעצט קען איך מאכן מיט דיך יבום. מה דאך דארטן, וואס בעצם די מצוות יבום געווען דא א גאנצע צייט, נאך אלץ זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ס'איז געווען אסור לשעה אחת בלייבט עס אסור, איז אוודאי דא וואס זי האט שוין געמעגט חתונה האבן לשוק, זי איז שוין געווען גרייט זי קען חתונה מיט א פרעמדע מענטש, קענסט נישט יעצט קומען צו לויפן און זאגן אה יעצט האט מען זיך געטוישט זאכן איך זאל ווערן מותר, און וואס דארף איך האבן די משנה ווען לכאו' דער דין פון די משנה ליגט שוין אין משנה ג'. און אויף דעם ענטפערט די גמרא די זעלבע תירוץ האט שוין איינמאל גענוצט. תנא הא תנא ברישא, אונזערע תנא האט געהאט די משנה ו', דאס האט ער געלערנט פאר זיך, דאס הייסט אונזערע משנה מיט די צוויי ברידערס, דאס איז געווען די איינציגסטע משנה וואס ער האט געקענט. און די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, שמעון דו מיינסט יעצט האבן זיך געטוישט זאכן דו מעגסט, ניין דו מעגסט נישט. והך חזי להיתירא, זאלסטו וויסן, די משנה דארטן פון די ו', פון די משנה ג', האט ער טאקע געמיינט זאלסטו וויסן ס'איז מותר. ושיירא, און פארדעם האט ער דאס בכלל נישט גורס געווען, האט בכלל נישט געהאט אזא משנה, געמיינט דארטן איז טאקע מותר. אה אין יענע פאל, היות זי פאלט דאך נאכאמאל שפעטער פון לוי האט ער טאקע געמיינט ס'איז מותר. און פאר דעם האט ער נאר געהאט איין משנה וואס זאגט מען זאלסטו וויסן, אין א פאל פון צוויי ברידערס איז דאס אסור, אבער אין א פאל פון דריי וואס יעצט פאלט ער נאכאמאל, דארטן אוודאי איז עס יא מותר. אבער והדר חזייה לאיסורא, שפעטער למעשה האט ער באמערקט אז ניין, די הלכה דארטן איז אז ס'איז אסור, און פאר דעם דארף מען צולייגן נאך א משנה, האט ער צוגעלייגט משנה ג' ואיידי דחביבא ליה, יעצט דאס איז אים געווען א חידוש, אז אפילו זי איז געווען באמת צו לוי, און שפעטער איז זי נאכאמאל געפאלן צו שמעון, אז נאך אלץ מעג ער זי נישט נעמען, דאס איז געווען א מורא'דיגע חידוש, ואיידי דחביבא ליה, וויבאלד ער האט עס מורא'דיג ליב געהאט ווייל דאס איז געווען א חידוש, אקדמה האט ער דאס געלייגט אלס משנה ג'. אבער משנה משנה לא זז ממקומו, אבער אונזערע משנה, משנה ו', האט נישט געוואלט אוועקנעמען פשוט אויסמעקן א משנה, און פארדעם שרייבט ער עס דא אויכעט. אין אנדערע ווערטער, לכתחילה האט ער נאר געהאט משנה ו', און אין הכי נמי אין משנה ג' בעצם ליגט שוין משנה ו', און וואלט איך ערשט געהאט געשריבן משנה ג' און שפעטער משנה ו', פרעג איך דיר וואס שרייבסטו מיר נאך משנה ו' ווען איך האב שוין משנה ג'? די תירוץ איז די סדר וואס ער האט געהאט האט ער בכלל נישט געהאט משנה ג', האט נאר געהאט משנה ו'. משנה ג' פאר האט ער געמיינט ס'איז מותר. שפעטער וואס האט ער אויסגעארבעט ניין זאלסטו וויסן משנה ג' איז געווען אסור, אה איז דא א נייע משנה וואס מ'דארף דא צולייגן, איז ווי לייג איך עס אין די סדר? אה לאמיך עס צוריק לייגן וואס א מורא'דיגע חידוש האט עס ליב געהאט האט עס ערשט דערמאנט, און טאקע נאכדעם וואס מ'האט שוין געהאט משנה ג' דארף פעלט נישט אויס יעצט משנה ו', נאר היות למעשה איז דאס שוין געווען א משנה פון פארדעם וויל ער נישט אויסרייסן א משנה, און פארדעם זאגט ער, משנה לא זזה ממקומה, עלעך עס שרייבן הגם ס'ליגט נישט א חידוש אין דעם, אבער זאלסט וויסן, לכתחילה ווען איך האב געהאט משניות האב איך נישט געהאט משנה ג', דאס איז געווען א מורא'דיגע חידוש. יעצט וואס מ'האט צוגעלייגט משנה ג' דאס איז טאקע נישט קיין חידוש, אבער איך וויל נישט ארויסרייסן א משנה, און פון דעם האלט איך עס דא, אבער בעצם ביסטו גערעכט, מיט נאר משנה ג' וואלט איך אויך פארשטאנען דעם דין. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, לאמיר דיר גיין ציילן נאך א מעשה דא, לאמיר עס ווייטער אויף די basis פון אונזערע משנה. כ'האב די אונזערע צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט מיט רחל, שמעון האט חתונה געהאט מיט לאה. ראובן איז געשטארבן, יבום, נע, ס'נישט דא קיין יבום. שמעון דו וואוינסט דאך מיט לאה, אחות אשה, דו קענסט נישט נעמען די פרוי יעצט. אמת. נאר בא עליה, למעשה, ער האט יא געוואוינט מיט זי. נישט לשם יבום, פשוט בא עליה. די שאלה איז יעצט אויף וואס האט ער עובר געווען? אויף דעם זאגט תנא קמא, sorry, די ערשטע שיטה איז רבי יוסי, אויף דעם זאגט רבי יוסי, חייב עליה משום אשת אח ומשום אחות אשה דברי רבי יוסי. זאגט רבי יוסי, ביסט עובר אויף צוויי זאכן. פראבלעם פון אשת אח, איז דיין ברודער'ס פרוי, ווי קענסטו גיין וואוינען מיט זי? און חוץ דעם אויך איז אחות אשה, דיין ווייב'ס שוועסטער. so דו ביסט עובר אויף צוויי זאכן. עס ווענדט זיך, אויב ס'איז געווען בשוגג, האסטו צוויי מאל חטאת. אז ס'איז געווען במזיד מיט התראה, וועסטו האבן צוויי מאל מלקות. נישט געווען קיין התראה באקומסטו כרת. אבער על כל פנים ס'איז די ערנסטע זאך וואס דו האסט עובר געווען, און צוויי זאכן האסטו עובר געווען. רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט ניין, אינו חייב אלא משום אשת אח בלבד. די איינציגסטע זאך וואס דו ביסט עובר איז נאר אשת אח. היות זיך דיין ברודער'ס פרוי, דיין ברודער'ס פרוי ביסטו עובר אויף אשת אח. וואס מיטן צווייטן? וועט שוין מסביר זיין א מינוט פארוואס נישט. נאר פאר די גמרא איז מסביר וואס איז שיטת רבי שמעון, פרעגט די גמרא, והא תניא רבי שמעון אומר אינו חייב אלא משום אחות אשה בלבד, דו זאגסט מאשת אח, כ'האב א צווייטע מימרא וואס רבי שמעון זאגט, ניין דו ביסט עובר אויף אחות אשה, בין איך שוין אינגאנצן צומישט, אשת אח אדער אחות אשה? ביי אונז האבן מיר יעצט געלערנט די איסור איז אשת אח, דארטן לערן איך פארקערט, so פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא זאלסט וויסן ס'איז בכלל נישט קיין סתירה. כאשר נשא חי ואחר כך נשא מת. ווען איך זאג דיר דו ביסט עובר אויף אחות אשה, איז ווייל שנשא חי. שמעון ער האט ערשט חתונה געהאט. so ווען שמעון האט ערשט חתונה, לאמיר עס אויסארבעטן, וואס ווערט די רחל צו שמעון? אחות אשה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווען די מימרא וואס רבי שמעון זאגט ביסט עובר אויף אחות אשה, איז וויבאלד דער שמעון האט ערשט חתונה געהאט, automatically יעצט ווערט דער רחל אויף אים אחות אשה, אפילו פאר דער ראובן האט חתונה געהאט מיט זי. יעצט ווען ראובן האט שפעטער חתונה געהאט מיט זי, קומט צו א נייע פראבלעם, די פראבלעם פון אשת אח, אבער אין איסור חל על איסור, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די איינציגע זאך וואס דו ביסט עובר, איז נאר אחות אשה. און כאן שנשא מת ואחר כך נשא חי. מה שאין כן דא וואס ר' שמעון זאגט מיר דו ביסט עובר אויף אשת אח, אה ווייל די מעשה איז געווען פארקערט, ערשט האט ראובן חתונה געהאט, so די מינוט וואס ראובן האט חתונה געהאט איז רחל געווארן אויף שמעון, א פראבלעם פון אשת אח. יעצט גראדע שפעטער האט אויך חתונה געהאט מיט לאה, פיין איז דא געקומען א נייע איסור פון אחות אשה. אבער למעשה אין איסור חל על איסור, וויבאלד די ערשטע איסור וואס איז שוין דא געווען דאס איז געווען א פראבלעם פון אשת אח, זאלסטו וויסן, איז דאס ווייטער דיין איסור, און פאר דעם זאגט מיר רבי שמעון, ווענדט זיך ווער האט חתונה געהאט ערשט. אז דער האט חתונה געהאט ערשט איז די פראבלעם פון אשת אח, אז דער האט חתונה געהאט ערשט איז די פראבלעם פון אחות אשה. נאר די גמרא פרעגט ווי רבי שמעון, לאמיר דא עפעס פארשטיין, היכא דנשא מת ואחר כך נשא חי. אין א פאל וואס די מת האט ערשט חתונה געהאט, דאס הייסט ראובן האט ערשט חתונה געהאט, און פון אויבן אויף וואלט איך געזאגט די עיקר איסור דא איז אשת אח, ווייל די מינוט וואס ראובן האט חתונה געהאט מיט רחל, ווערט זי דאך יעצט א פראבלעם פאר שמעון, אשת אח. יעצט גראדע שפעטער האט ער חתונה געהאט מיט לאה ווערט אויך נאך א נייע פראבלעם אבער אין איסור חל על איסור. so ווען איך האב די בילד נאר אויף אזוי, דאס הייסט די ראובן האט ערשט חתונה געהאט, די פראבלעם איז אשת אח. נאר אויב אזוי פרעג איך דיר ר' שמעון היכא דנשא מת ואחר כך נשא חי, כיוון דאחות אשה לא חיל וויבאלד די איסור פון אחות אשה קען דאך נישט חל זיין ווייל איך האב שוין א פראבלעם פון אחות אשה פון אשת אח, און אויב אזוי נאך איסור זאל חל זיין אויף דעם קען איך דאך נישט ווייל אין איסור חל על איסור, אויב אזוי לכאו' תתייבם יבומי. אויב לאמיר זאגן יעצט דער שמעון איז געשטארבן, sorry דער ראובן איז געשטארבן, פארוואס לאזטו נישט גיין מאכן יעצט יבום? מיר ווייסן דאך די גאנצע יבום איז דאך אייביג ביז עובר אויפן איסור פון אשת אח, אבער ביי יבום איז דאס מותר, אויב אזוי אין אזא פאל זיי עס גיין מתיר לפי דיך רבי שמעון. יא ס'איז דא דא עפעס א אנדערע איסור פון אחות אשה, אבער ניין ס'קען נישט חל זיין, ווייל איך האלט דאך אין איסור חל על איסור, so די איינציגסטע זאך וואס דו ביסט עובר לפי רבי שמעון איז נאר אשת אח, אה ס'איז נאר אשת אח, לאז אים גיין מאכן יבום געהעריג, ווייל אשת אח איז נישט קיין פראבלעם ווען ס'קומט צו יבום. אמר רב אשי אויף דעם ענטפערט רב אשי, איסור אחות אשה מילתא תליא וקאי. ס'איז נישט פשט אז כ'זאג דיר זאלסטו וויסן א פראבלעם פון אחות אשה בכלל נישט דא ווייל אין איסור חל על איסור. ער lurks, כאילו ס'ליגט דא אין די לופטן, נאר ס'קען נישט חל זיין ווייל דו האסט א אנדערע פראבלעם פון אשת אח. און פאר דעם זאג איך דיר, ואי פקע איסור אשת אח, אפילו לאמיר זאגן דו ווילסט יעצט אוועקנעמען דעם איסור פון אשת אח, ווייל זאגסט יא, ביי יבום איז דאס דאך מותר, אבער אתי איסור אחות אשה וחיל, פאלט גלייך אריין דא דעם צווייטן איסור. די נייע איסור פון אחות אשה קומט דא גלייך אריין און פילט אן די space. און פאר דעם אפילו איך וואלט דיר געוואלט לאזן מאכן יבום, קענסט נישט מאכן יבום ווייל דו האסט א נייע פראבלעם פון אחות אשה. והלכך לא פקע, פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אפילו די ערשטע איסור פון אחות פון אשת אח פאלט נישט אוועק. היות די איסור פון אשת אח וועט אפילו איך זאל עס אוועק נעמען, קומט גלייך אריין א צווייטע איסור, קומט אריין די פראבלעם פון אחות אשה, פאר דעם זאלסטו וויסן, איז דאס בכלל נישט קיין עצה דא צו גיין מאכן יבום, ווייל ווייטער די איסור פון אשת אח בלייבט, און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו לפי רבי שמעון, וואס טאקע מ'איז נאר עובר אויף איינס, אבער קיין היתר צו גיין מאכן יבום איז דאס נישט, און פאר דעם בלייבט די הלכה ווייטער, ס'איז אסור. און וויפיל איסורים ביסטו עובר לפי רבי שמעון? טאקע נאר איינס, ס'ווענדט זיך ווער איז ערשט געשטארבן, אבער א היתר צו גיין מאכן יבום, דאס באקומסטו נישט, און די הלכה בלייבט די זעלבע, מ'קען גארנישט מאכן אין דעם מצב.